Notre-Dame des météores, pleuvez sur nous. On essaie leurs corps de poupées astronautiques aux grands espaces vidés. Apprendre à dormir dans le blanc du vaisseau en attendant le départ d'après le départ. Le voyage travesti en mission, c'est recevoir du ciel le baptême final. Connaissent une brusque accélération en arrière. Même si elle ne s'ouvre pas, elle se déclare. Ils sont désormais des voltigeurs ralentis. Son cœur, un éléphant dans le coma. Ses bras, des danseurs anesthésiés. Le père d'ange catatonique. Voler, voler, c'est remonter la pente des premiers siècles. Retourner au point de suture du corps et de l'air. Seulement dans l'espace, on ne vole pas. Elle s'arrête. Et l'on fait pirouetter le temps autour de soi. On le fait glisser sous la peau des machines.
entrailles délivrées, anatomie déployée en arborescence séraphique, oiseaux charcutés, décompression de chute. L'appareil n'en finira jamais de décoller, tomber à l'envers, prendre la fuite du dedans. Si proche que l'on distingue encore tout le pourtour de son Afrique. Sous les grappes de nuages, la terre exhibe les reliefs d'une agape pourrissante. Pomélo carrier dans les sphères. Pomélo carrier dans les sphères. La pâte de fruits morts mangée de tavelure d'embrun ressemble à présent à une nappe circulaire sur le ventre de laquelle prolifèrent les moisissures brunes, maigres et ronquines, les mousses et le salpêtre, festin somptuaire où le mycélium s'enchevêtre en croisillons de dentelle arachnéenne à la surface des éponges dénuées dans le fumier bleu. Plus de champignons que de viande, plus de chancre que d'herbe sur ce ballon putridé. Et oui, c'est d'une beauté à se cogner le front contre l'élément. Bientôt la lune et son visage embossé de fausses étoiles en cuir de requin. Ce qui reluit du blanc cyanosé des infinis sur le satellite, cette face marbrée de l'ivoire sale des cratères et des océans vides, s'apparente de près au vitrage blindé d'une voiture cellulaire, mitraillée de grenailles et d'obus, derrière lequel se presserait le museau rugueux d'un chiroptère suffoqué. Triste bête et sans secours. De notre terre en gris perle sur du papier de verre. De l'autre côté, patiente la nuit éternelle par la fatalité des attractions. La lune est plus belle de dos. Son halo de saphir peint par les photons. Elle trompe son
vaisseau s'avance, net costume de silence sur le corps trop petit des vitrines. Les étoiles, floues comme des fantômes, brûlent pourtant celui qui les contacte dans la si évidente obscurité. Ces abricots de clarté suspendue, lanternes en apesanteur, obligent à mille détours tracasser notre coquille électronique embarquée, bête d'acier, escarre aux ligaments de l'innombrable dans la même immobilité. Leur vigueur colorante astreigne les pilotes à une seule trajectoire parmi les murs. Nul territoire sous les étoiles, l'étoile c'est le seul territoire. Ce chancellement de lumière, c'est ton œil reflété à l'infini dans le cœur diamantaire de l'espace. Tout être est un astre, bramait le sorcier. Et voici que tu apprends que chaque point lumineux pulse et bat déjà comme une balle, un tétard, une marne frappée de pluie, autour de la pupille rétractée d'un seul d'entre eux. Le cosmos, c'est ton iris. Il n'y a qu'à regarder vers là-haut, miroir contre miroir, la scène des altitudes. Un ciel, même depuis Antares, Bigel ou Bételgeuse, c'est toujours là-haut. Au plafond de l'univers, là-bas, là-bas c'est la terre, rien de plus. Fermez les yeux. Pourvu que le ciel ne dure pas, se dit-elle. Le soleil est un homme pendu à un lampadaire, échoué dans les brises du firmament, le réverbère tournoie indéfiniment sur lui-même.
durera ce que durent les éternités. Au bout du fil invisible, sont strangulés, agitent les phalanges longues et sèches, comme une flamme trouble qui ne sera pas perdue pour tout le monde. L'on voit un doigt de feu darder vers l'outre, descendre sur nous dans l'évidement des nuages. Baptise la galaxie de ta pluie digitale, d'or et de révélation. Flamme liquide du soleil, comme le sang et les fesses s'écroulent, rouges et cuivrés du vivant, à l'instant de la mise à mort. Écarte le bois en origami, déchire de nombreux ennemis, découpe la peine et l'on ne trouve pas de nourrit de tes cadavres permanents, les jardins ultraviolets, des vétérans égarés. Le vaisseau gris ficelle, aux écoutilles couleur de lampe d'averse, se range quelques minutes au passage d'une comète. Mais sous ce bouquet d'astéroïdes, la galaxie est un automne perpétuel. Le soir, au bord d'un lac canadien, le bleu de Saint-Anne's Bay, Crab Key Beach, la plage meurt où commencent les vagues, limeux, écailles de tortue, qualité laiteuse de l'écume. Sous l'eau en cascade, le sable de Reach Falls n'est plus ni vraiment jaune, ni tout à fait limpide.
savants, juxtaposés avec amour sur un savant présentoir. Lavande, anis, saumon, verre d'eau, ambre, chêne, ciel contrarié, pistache, terre de ciel. Burkina Faso, Léo, Dédougou, Saponé. Les femmes noires portent des jaunes étincelants, clairsemés de verdoyances et de bleuités, et de l'ivoire poli d'éléphants exterminés. La Silla de Felipe II, montagne de trônes voulus par les hommes et la pluie, témoin formidable que rien ne terrasse, alors que ces arpenteurs, bouleversés par le vent, couvrent leurs oreilles pour mieux discerner l'escurial. Caméléon en contrebas, s'accouplant aux nuances du jour. Au bord du Cher, les serviettes de bain peignent des rectangles de lumière, Rose bonbon, vert émeraude, bleu électrique. démesuré se coule à midi entre les murs de Sidi Bou Saïd. Le parfait azrak de ses portes et de ses moucharabiés ne rend pas la vue perdue à celui qui s'avance, l'œil abîmé parmi les ruelles incendiées. Chercher un monde habitable, c'est se préparer à trouver un monde habité. Courir le risque terrifiant et acceptable de détruire un microcosme afin de terraformer le sien en retour. Planter les sardines d'une tente translucide dans le ventre d'une nation alien balbutiante, elle qui
n'auras pas connu la chance de naître assez tôt pour pouvoir nous fuir ou nous annihiler en nous découvrant la première. Sarcler des cratères, hercer les microscopiques civilisations, à même le sable qui les vit paraître. Ailleurs, serfouir les dunettes qui leur tiennent lieu de montagne, pour en faire des monuments aux morts que l'on saccagera sans arrière-pensée avant la prochaine lune. Semés de parfaits tapis de bombes écarlates sur des géologies à peine domestiquées par les formes de vie, opalescentes et bientôt décimées, comme autrefois sur Terre. Les génocides seront là-haut, perpétrés dans le plus compact et le plus clair des silences. L'homme a épuisé le paysage. Il faut à présent s'en aller fouiller le cosmos à la poursuite d'une fleur. Jadis, tu sais, elle eut d'abord envie de s'enterrer dans la campagne par un franc bruit de feuillage. Tu vois, le roux amer de baies qui s'enfouissent sous la pourriture. Hein? Un jonc au craquement pulvérulent, gris-jaune. Sciure de l'arbre encombré.
réaction sur place. Tu sais, feuillu d'or, la forêt se pissait à l'envers pour mouiller le ciel blanc. Non mais n'importe quoi, incongru, la taille des tuyas en automne, au centre des belvédères déchirés par les eaux, le froid, la chute de choses sèches sur le sol encore vert. Puis tu vois bien les hommes dessinent des beffrois, des pyramides sur la pointe de leur haie, de leur clôture, pour des admirateurs qui n'existent pas. Alors voilà, en fait elle comprend pourquoi elle s'enfuit. Parce qu'un jour, bientôt, très vite, il ne restera pas un lieu sur mer, pas plus que sous terre, débarrassé de maisons, de cargos ou de promeneurs. Nul emplacement où ne soit l'homme, avec ses fatras, ses empuantissements, ses présences répétées, ses invasions. Alors en fait voilà, elle s'en vient à la quête de l'encore possible. Être seule dans le vide. Sur l'ordinateur de bord, jungle improvisée de coléoptères, pour celui qui ne parle pas le langage de la programmation. Avec la matière tombée des étoiles, les circuits imprimés réaniment à chaque microseconde l'univers miniaturisé dont ils ont la charge durant l'hibernation des humanoïdes. Depuis la Terre, l'information palpite et franchit les planètes dans le noir à seule fin de régenter le petit esquif à la progression rectiligne. Notre bateau furtif est marionnettisé par-delà l'au-delà, occupé à distance par des intelligences artificielles comme un million est pénétré par le vaudou.
parlent au programme. Et si l'appareil s'éteignait tout de bon, si, venue la nuit définitive, dans les mélanges du monstre machine, il ne se trouvait pas la moindre volonté d'étincelle, nul recoin d'électricité, ni moment encore tapissé par le peu de feu dans la circuiterie, dans le sang et dans les veines du processeur. Comment alors raviver le cadavre? Si les commandes du vaisseau touchaient au zéro comme le train son butoir, la mission, annulée par le robot mort, se changerait en cimetière astral, un jouet de fer blanc, renfermant ses trésors de momies, chaque officier dans son sarcophage de l'aéronautique, pâle muséographie et pourvu de visiteurs. Le mausolée carlingue, statufié comme le requin par le soleil qui dort, lui crève, indiquerait le centre de tout manque, une absence sans bordure, une maison de rien, avec du mécanique en panne pour seul vestige. Quelques tissus secs à prélever sur les dormeurs suicidés. Roswell sans Amérique et sans naufrage. Machine ou machine, si ce squand nous lâche, il ne pourrira que de l'intérieur. Il ne pourrira que de nous. Dans 4 milliards d'années, son enveloppe lactée, tout juste brunie par les radiations, continuera de refléter le bleu des lunes.